noni na tongdam puni tongklem puni man profil thea long badu phandani che thea thaya nang phanan chot ko nikai kivelo kusu noni chereng on thek pok ko nang phan kami asosiasi kami kacing kami akin tu nang kalong lanci lasi nang ni cepati no deh nang ni nang hon nang ki kalite ne kilopo lasi please noi kon ke nang ki thakko nang ni lo ni ka preken dulu dulu ke lasi please ni kuthot ni nang kalong ni nang siru ke kilo aprang ni kualo ni ka siru lasi ni nang kalong nang siru ke kilo ni ngoi bye Sarangi ko please Kristina Boy ka che to men chi